ngwipyaw nga malu ga. Dai ni n-gun da ting mu ngu ai ga baw hte Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la ga. Tara Jahprang laika daw kaba 31, daw kaji 6. Nanhte n-gun da ting mu, myit n-den shaja mu, hkum tsang myit, shanhte hpe hkum hkrit myit, nanhte hte rau hkawm sa nga ai wa gaw, na a Karai Kasang Yehowa nan rai nga ai, shi nang hpe kau da na n rai, nang hpe kau rap rai na n rai, ngu nna tsun mu ai. Ndai Chyum daw gaw Mawshe hpe Karai Kasang woi la na hkyen ai shaloi, Yawshu hte Israela amyu sha ni hpe tsun ai Yehowa mungga rai nga ai. Yehowa hta n-gun da ting nna hkawm sa Yawshu hte Hkaleb a lam hpe n-gun jawm la ga. Yawshu, Joshua ngu ai lachyum gaw, Madu gaw hkye hkrang la ai lam re ngu ai rai nga ai. Nun a kasha rai nga ai Yawshu gaw Mawshe a hkringmang rai nna, shi a hkang galai hkrum ai wa mung rai nga ai. Mawshe woi awn ai ten, Karai Kasang gaw Mawshe kaw nna mauhpan lamik kumla law law galaw lai wa sai. Israela amyu sha ni hpe Egutu mayam prat hta na woi shalawt ai nawng hkyang woi rap ai, bu hkum ladaw shani gaw sumwi shana e wan shadaw, sha na matu mana muk lu na ntsin ni hte bau maka lam woi ya lam, shi mung hkam sha lu ai, shi mung dai gaw lawm lu ai rai nga ai. Ya Mawshe n nga mat ai hpang, Israela amyu sha ni hpe woi awn let, ga sadi mung de woi gasat shang na magam lit kaba hpai ra na re majaw, Karai Kasang gaw shi hpe n-gun da ting nna myit n-den shaja na matu, Yawshu laika daw kaba 1 daw kaji 6, 7, 9 hta masum lang ting tsun da ai lam hpe mu lu ai. Dai hte maren, Yawshu gaw hkrit ai lang, tsang ai lam ni nga ai rai timung, Karai Kasang a ga hpe kam let hkawm sa nna, Israela amyu sha ni a wenyi makam lam hpe mung, hpyen masa lam ni hpe mung gaw gap ya lu sai. Israela amyu sha ni a labau galai shai na hpunggaw langai hpe mung woi awn lu ai wa rai nga ai. Hkanan mung hpe gasat dang la lu ai hte, lamu ga garan ya ai lam galaw ya lu ai wa rai nga ai gaw, Karai Kasang hta n-gun da ting nna myit n-den shaja ai lam majaw rai nga ai. Ya anhte mungkan prat masa lam mung, galai shai na hpunggaw langai mi hta anhte du nga saga ai. Simsa lam, pyaw na lam, awng dang na lam, prat lahkam langai hpe bai lahkam lu na gaw, Yawshu zawn, Karai Kasang hta kamhpa nna n-gun da ting myit n-den shaja na gaw, nang ngai yawng a na lit rai nga ai. Hkaleb. Hkaleb ngu ai Hebre ga lachyum gaw, kangka ai sadi dung ai rai nga ai. Lachyum langai mi hku na gaw, gwi ngu ai rai nga ai. Hkaleb a kawa gaw, Yehpuna rai nga ai. Mawshe ten kyin-yu marai 12 kaw Yawshu hte rau lawm ai wa rai nga ai. Hkaleb hpe kyin-yu shangun dat ai ten asak 40 ning rai sai. Hkanan mung hpe Yawshu sali ga garan ai ten Hkaleb gaw asak 80 ning rai nga sai. Yawshu hpe shi gaw, Yehowa tsun ai bum ndai ngai hpe jaw e, Mawshe tsun ai ten hkawm sa hkawm wa lu ai hte, majan dang lu ai zawn, ya mung n-gun ja nga nngai. Dai rai nna, Yehowa rau rai yang, dai kaw nga ai Anaka masha ni hpe shachyut kau lu na, tsun ai majaw, Yawshu mung shi hpe shaman ya ai hte, Hebrun ga hpe Hkaleb a sali wunli matu jaw kau sai. Ndai lam ni hpe Yawshu laika daw kaba 14 daw kaji 6 kaw na 15 hta mu lu nga ai. Ya shinggyim masha ni gaw asak kaba wa ai majaw, ana ahkya majaw, dinghku manghkang sut masa prat hpe shachyut ra ai hpaji lam ngu ai bum ni law law hpe mu ai majaw, lu ai majaw, myit n-gun yawm ai rai nga ai. Tsaw la ai mayak bum ni zing la lu na matu, makam hpe sharawt atsam hpe shaja ya wa yang, Mawshe hpe karum ya ai Karai Kasang, Yawshu hte Hkaleb hpe padang dip shangun ai Karai Kasang gaw, nang ra ai bum, nang ra ai bum ni hpe jaw na rai nga ai. Dai re ai majaw, n-gun da ting nna, myit n-den shaja let, shawng lam de Yehowa hte rau hkawm sa wa ga law. Ehpesu laika daw kaba 3 daw kaji 12. Anhte a Madu Hkristu Yesu hte seng ai makam masham a marang e n-den ja ai myit hte n hkrit n kang let shang wa ai lam anhte lu ga ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.